Уӕ бон хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Ӕз дӕн Цыхуырбаты Дана, Дзауы астӕуккаг скъолайы иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг. Уӕ бон хорз! Ӕз дӕн Багаты Милана, Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг. Уӕдӕ Милана райдайӕм. Райдайӕм. Абон мӕ радзырды мӕ цины сӕр у Дзауы астӕуккаг скъола, кӕцы хӕссы зындгонд ирон гениалон фыссӕг, ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы ном. Не скъолайы историмӕ лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕд у йӕ истори тынг хъӕздыг. У тынг рагон скъола, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ 1886 азы Дзауы уыд фыццаг скъола арӕзт хъӕдӕрмӕгӕй. Фӕлӕ дзы бынат ӕппындӕр нӕ уыди, ахуыр дзы кодта 40 ахуыргӕнинаджы. Рӕстӕг тынг зын уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ адӕм куыддӕрты-куыддӕрты ахуыр кодтой. Стӕй 1873 азы Дзауы уыд арӕзт ногӕй скъола, хъӕдӕрмӕгӕй нӕ, фӕлӕ дурӕй. Уый уыд дыууӕ хатӕны, ахуыр дзы кодта 73 ахуыргӕнинаджы. Стӕй Джиоты Зурабы курдиатмӕ гӕсгӕ уый уыд сауджын, хицӕн ӕрцыди 400 сомы. Скъола сырӕзтис, уый дӕр уыд дыууӕ хатӕны ӕмӕ дзы ахуыр кодта 73 ахуыргӕнинаджы уым дӕр. Ахӕм адӕм дзы разындис, кӕдоныл цыдис дыууын, дыууын фондз азы уыдон дӕр. Фарста та ӕрлӕууыдис, хъӕуы скъола фестырдӕр кӕнын, фӕлӕ кӕм? Уӕд разынд ахӕм адӕм, кӕдон сӕхи зӕххӕй рахицӕн кодтой зӕхх ӕмӕ уыдон уыдысты Санахъоты Бига ӕмӕ Джиоты Пебра, уыдис ма дзы иу адӕймаг Тедеты Васил. Уыдон сарӕзтой ног скъола мӕнӕ ныры рӕстӕджы не скъола цы ран ис, уым. 1995 азы зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы ныккалд скъола. Тынг зын рӕстӕг уыдис, фӕлӕ рӕстӕг ахӕм уыд. Тынг хъызтбонмӕ рхаудта ацы рӕстӕг, фӕлӕ уӕ ӕриут, мидӕмӕ рахизӕм ӕмӕ уӕ базонгӕ кӕнон не скъолайы хъӕздыг историимӕ. Уӕдӕ та мӕнӕ фембӕлдтӕн Богаты Миланаимӕ. Ерынӕн адарддӕр кӕндзӕнис нӕ скъолайы экскурси уӕй. Не скъолайы ахуыр кӕны 225 ахуырдзауы. Цӕй, Дона, ма сӕ бакӕнӕм ӕмӕ сын равдисӕм, читӕ дзы ис. Хорз. Ацы кады фӕйнӕгыл сымах уынут ӕртын иттӕг хорз чи ахуыр кӕны, уыдоны нывтӕ фыццаг къласӕй суанг иуӕндӕсӕм къласмӕ. Иу кӕнӕ дыууӕ хорз нысан кӕмӕн и, уыдон нымӕц фылдӕр у, дыууӕтыл нӕм чи ахуыр кӕны, уыдоны нымӕц бынтон чысыл у. Ацы къул та у не скъолайы ӕнтыстытӕ ӕвдисӕг. Тынг бирӕ ӕнтыстытӕ ис нӕ ахуырдзаутӕн, канд скъолайы нӕ, фӕлӕ ма районон, республикон ӕмӕ уӕрӕсеон мадзӕлтты дӕр. Ацы диплом лӕвӕрд ӕрцыдис иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг Якубова Янитӕйӕн ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Большая перемена-йӕ». Янитӕйӕн ацы диплом бар дӕтты ӕмӕ уӕлдӕр ахуырад райса цы ахуыргӕнӕндоны йӕ фӕнды, уым. Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары, круговорот людей. Ой, мама. Дана, ныр та дӕ рад у. Куыд уынут, афтӕмӕй не скъола ӕрмӕст историйӕ хъӕздыг нӕу, фӕлӕ ма нӕм ис скиф хореографон къордтӕ дӕр. Ахсынц тынг стыр бынат, тынг бирӕ ӕнтыстытӕ сын уыдис. Сӕ хайадархайӕг у Санахъоты Альбинӕ. Алы хатт дӕр бацахсын байдайынц, кӕдӕмты нӕ фӕцӕуын байдайынц, уым бацахсын байдайынц, фыццаг бынӕттӕ, фыццаг лауреаттӕ свӕййын байдайынц. Йӕ хайадархайӕг Санахъоты Марат бахаудта фыццаг къӕпхӕны ерысты, уый ссис фыццаг лауреат. Мӕнӕ ме мамонӕг Цыхуырбаты Данӕн, мӕнӕ ӕцӕг грамотӕ лӕвӕрд ӕрцыдис конкурсы хайад куы истам, уӕд уым. Ныр дӕр Дана хайад исы. Проект дзырды, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй йын хорз ӕнтыстытӕ уа. Уыцы проекты ма хайад исы ӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг дӕр Цыхуырбаты Аделинӕ. Уымӕн дӕр нӕ фӕнды хорз ӕнтыст. Хъайтмазты Аслӕмырзӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Сидзӕр». Сӕныккӕн хизӕнӕй фесӕфт йӕ мад, Баззади сидзӕрӕй алы бон тад. Урс ӕхсыр мондагӕй уасыд, куыдта, Мард йе ххормагӕй дзидзи куырдта. Уалынмӕ базыдта хизын, кӕрдӕг, Цъӕх фӕзмӕ райдыдта уайын цӕрдӕг. Бафсӕды кӕрдӕгӕй, баназы дон, Афтӕмӕй хъӕлдзӕгӕй арвиты бон. Ныр та бахизӕм нӕ ахуыргӕнджытӕм ӕмӕ сӕ бафӕрсӕм уыдоны дӕр. Уйы, бафӕрсӕм сӕ не скъола историйӕ. Цомут фӕдӕмӕ базонгӕ кӕнӕм нӕ ахуыргӕнджытимӕ дӕр. Мӕ бон хорз! Мӕнӕ нӕ историты ахуыргӕнӕг ӕмӕ ӕриут уый дӕр бафӕрсӕм не скъола историйӕ. Не скъола у иуыррогондӕр Хуссар Ирыстоны. Мӕ тынг сӕрыстыр дӕн. Разиуыл рогондӕр скъола у йе, уӕд хом раздӕр сывзӕрдис ахуырадмӕ ӕвзӕгджинад интерес ӕмӕ бирӕ ахуыргонд адӕм ацыдаид зӕгъы комӕй. Донады сӕ иуылдӕр загътой, сӕгӕ иуылдӕр куыд загътой, зӕгъ скъолайӕн ис тынг дӕргъвӕтин истори, тынг рагон скъола у Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ ӕз дӕн сӕрыстыр, что ацы скъолайы кусын ныр бирӕ азты. Ам ахуыргӕнӕгӕй куыста мӕ фыд, Херынджы кусын ӕз. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр ацы скъолайы ахуыр кодтой, Херын та мӕ внуктӕ ахуыр кӕнынц ацы скъолайы. Тынг цӕуы мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ. Тынг райгонд дӕн мӕ коллективӕй, тынг райгонд дӕн мӕнӕ сывӕллӕттӕй дӕр, Дана, сымахӕй тынг райгонд дӕн. Что афтӕ дзӕбӕх уӕхи алы къеды дӕр ӕвдисут, алы фадыджы дӕр ӕвдисут. Мӕнӕ куыд загътай ды уыцы рӕстӕджы канд скъолайы агъоммӕ сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ссӕдз азы лӕппуты дӕр фӕндыдис, цӕмӕй сахуыр кӕной зӕгъы скъолайы. Мӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Ирын ӕвӕццӕгӕн зӕгъджысты, ахуыргонд адӕм ссыди цардыги зӕгъы скъолайӕ. Фӕлӕ ма зӕгъджынӕн мӕнӕ афтӕ мӕхи къухӕй чи ссыдис, мӕ херын дзӕбӕх бынӕтты, бынӕттӕ афтӕ дӕр мӕм раст нӕ кӕсы, иуылдӕр дзӕбӕх бынӕтты сты. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ зӕгъӕм, уыдис нӕм Санахъоты Санахъоты Агуындӕ. Мӕ херын кусы Москвайы, она детский нейрохирург. Мачконишна алы хатт дӕр сӕрыстыр вӕййын байдайӕм. Сызгъӕрин майдантыл нӕм тынг бирӕ сывӕллӕттӕ фашист. Номгай сӕ куы журон, уӕд ӕвӕццӕгӕн мын иуылдӕр не рцӕуджысты. Уыдон уыдысты Санахъоты Жаннӕ, Санахъоты Фатимӕ, Джиоты Сюзанна, Санахъоты Анна, Балабан Саша, зарӕггӕнӕг Намис, Къӕбысты Маир алчидӕр зоны, заслуженный деятель искусств у Къӕбысты Маир, уый дӕр мах скъола фашист. Рауай рахӕсс булӕмӕргъ, удӕнцой мӕнӕн. Азарӕсӕг булӕмӕргъ, уадӕнзӕй фӕлмӕн. Уысы зарӕг хъуыстонӕн, ехсы рӕсугъд уд. Ахаста Ирыстонӕн уалдзыгон рӕвдыд. Уысы зарӕг хъуыстонӕн, ехсы рӕсугъд уд. Ахаста Ирыстонӕн уалдзыгон рӕвдыд. Зонда хъармӕй абон дӕр Ирыгон фӕсыгъд. Булӕмӕргъмӕ бонылӕй радтам сӕйдӕ къух. Усы зарӕг хъуыстонӕн ехсы рӕсугъд уд. Ахаста Ирыстонӕн уалдзыгон рӕвдыд. Уышы зарӕг хъуыстонӕн ехсы рӕсугъд уыд. Ахаста Ирыстонӕн уалзыгон рӕвдыд. Галина Юрьевна, нӕ ирӕтты ахуыргӕнӕг. Ацы скъолайӕн хъӕзныг истори ис. Зӕронд скъола у ӕмӕ дзы ахуыр кодта бирӕ ӕмӕ бирӕ алыхуызон фӕлтӕртӕ. Ӕз ӕй зонын, ацы скъола ӕппӕты фыццаг уыдис хъӕдӕй арӕзт. Ӕмӕ дзы ахуыр кодта тынг цъус ахуыргӕнинӕгтӕ. Фӕлӕ уый цӕрджыты домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдта ӕмӕ иуӕй фестырдӕр-стырдӕр кодтой. Стӕй дзы сарӕзтой стыр скъола. Бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дзы ахуыр кодта. Ахуыр дзы кодта ирон зынгӕ фыссӕг Дзесты Куыдзӕг Дзауы скъолайы. Ацы скъолайы ӕз кусын гъеныр цал дыууын ӕртӕ азы. Ӕмӕ уыцы дыууын ӕртӕ азы мидӕг не скъола размӕ цӕуы. Цы ахуыргӕнинӕгтӕ дзы ис, уыдонӕн алыхатт дӕр вӕййы хорз ӕнтыстытӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуынц Уӕрӕсе дӕр ӕмӕ сын ӕнтыстытӕ ис. Не скъолайы ис бирӕ хорз ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕн ис лӕвӕрд сгуыхт ахуыргӕнджыты ӕмӕ цӕстуарзонӕй сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ хӕлӕг кӕнынц ӕрыгон фӕлтӕрӕн. Нӕ ахуырдзаутӕй бирӕтӕ медицинон институттӕм бацыдысты ӕмӕ сӕ ӕнтыстджынӕй каст фесты. Ам чи баззадис Цхинвалы, цы ахуыргӕнинӕгтӕ баззадис, уыдон дӕр тынг цӕсгомджынӕй ахуыр кӕнынц. Цымӕ-иу нӕм университетӕй ӕрбацыдис цы хуыйны арфӕйы гӕххӕттытӕ, ахӕм хорз ахуыргӕнинӕгтӕ кӕй схъомыл кодтам, уый тыххӕй. Елбачиты Дианӕ, Санахъоты Кристинӕ, мӕхи чызг дӕр горӕты институт ахуыр кодта ӕмӕ йӕ сырх дипломимӕ каст фӕцис. Мах ахуыргӕнджытӕ кӕй кусдзыстӕм, ууыл цӕмӕй нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ хорз зонындзинӕдтӕ исой, сӕ ирон ӕгъдӕуттӕ макуы рух кӕной. Мӕ кусдзыстӕм ууыл, цӕмӕй хорз, цӕсгомджын, ӕгъдауджын ахуыргӕнинӕгтӕ цӕуа не скъолайӕ. Рӕсугъд у райы бӕстӕ, худы хуры тынтӕй бон. Хъӕдгӕрӕтты сойджын, сойджын фӕзтӕм комӕй заргӕ, заргӕ згъоры дон. Хъӕдгӕрӕтты сойджын, сойджын фӕзтӕм комӕй заргӕ, заргӕ згъоры дон. Сабитӕ дзы къордгай найынц, дон цъӕх-цъӕхид у сыгъдӕг. Рӕстӕттӕггӕ арфы, арфы уайынц, былмӕ, былмӕ сгӕпп кӕнынц цӕрдӕг. Рӕстӕттӕггӕ арфы, арфы уайынц, былмӕ, былмӕ сгӕпп кӕнынц цӕрдӕг. Ныр ахизӕм дарддӕр ӕмӕ уын фенын кӕнӕм не спортивон ӕнтыстытӕ. Ныр адон та сты не скъолайы кады гӕххӕттытӕ, къубоктӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Рамбылдтой тынг бирӕ цыдӕртӕ, зӕгъӕм, волейболӕй, къухылхӕцынтӕй, шашкӕтӕй, шахмӕттӕй, лыжӕтӕй бырынӕй. Цӕй ӕмӕ бахизӕм мӕнӕ нӕм ӕввахсдӕр цы кълас ис, уырдӕм ӕмӕ сӕ бафӕрсӕм. Мӕнӕ дзы уынӕм дыууӕ чызджы. Ӕриут уыдоны дӕр бафӕрсӕм, не скъола историйӕ цытӕ зонынц, уый. Таисия, не скъолайы зындгонд гоймӕгтӕй кӕй зоныс? Ӕз зонын, Цыхуырбаты Иван Никифорович ахуыр кодта Дзауы скъолайы ӕмӕ фӕци нӕхи институт, стӕй сси кандидат исторических наук, профессор. Йе фсымӕр Цыхуырбаты Андрей Никифорович фӕци Дзауы скъола ӕмӕ стӕй сси Зындгонд спортсмен ӕмӕ сси Европӕйы чемпион. Иван ныффыста бирӕ чингуытӕ ӕмӕ ис гӕнӕн зӕгъын, Иваны фӕрцы арӕзт ӕрцыд нӕ ногдӕр истори. Бузныг дын. Вика, ӕз зонын Цхуырбаты Александр Петры фырты. Уый ахуыр кодта Дзауы скъолайы. Ӕмӕ уый райста фыццаг орден Ленины номыл. Бузныг дын. Ныр та ахизӕм дыккаг уӕладзыгмӕ. Уый у хъайтарты кады залмӕ. Не скъолайӕ ма рацыдис хъӕбатыр хъайтар дӕр. 2008 азы гуырдзиаг фашисттӕ куы рбабырстой Ирыстонмӕ, уӕд адон сӕ хъарм тугӕй бахъахъхъӕдтой сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ныр та ӕриуд базонгӕ не скъолайы директоримӕ, кӕцы дзы фӕкуыста тынг бирӕ азты. Ӕмӕ йӕ бафӕрсӕм, кӕй зоны ӕмӕ кӕй бахъуыды кодта не скъолайы зындгонд гоймӕгты. Наша школа искусства 56 азы на самом деле. Хсӕвӕсмӕ 56 азы. Ӕмӕ ацы скъолайы бирӕ кадджын адӕм ацыди, куыд ахуыр адӕм, афтӕ дӕр ӕмӕ нӕуи дӕр. Ирон лӕгтӕ чи, чи кӕй хонынц, раздӕр кӕй хуыдтой, сӕ ирон лӕгтӕ ахӕмтӕ дзы бирӕ ацыди. Ӕнӕ уыдонӕй ахӕмтӕ ис, мӕнӕн дӕр сӕ ныфс дӕр ис мӕ хӕсты уыдысты. Мӕ фӕстӕмӕ рыздӕхтысты мӕ сӕ куы базыдтон сисаты гудты Хӕусы азты мидӕг иууылдӕр 98% сты иууылдӕр нӕлгоймӕгтӕ, участники Стыр Фыдыбӕстӕ хӕсты участниктӕ. Мӕ хӕдон иууылдӕр фӕстӕмӕ рыздӕхтысты, ацы скъола фесты ӕмӕ фӕстӕмӕ ардӕм рыздӕхтысты. Мӕ уын ӕз сымахӕн дӕр иу зӕгъдтон, иу дзы уыди Александр Петрович, математик. Ам дӕр фӕкуыстой фӕстӕ заводсӕй директорӕй фӕкуыстой, рахъимутатетты фӕстӕ хатон куыстон. Мӕхӕй уыди ӕндӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хивӕдджын ис уый фӕстӕ ницы уыди. Ленины орден уыйеддӕмӕ никӕмӕн уыди. Мӕхи схъуыды кӕнын, уымӕ иууылдӕр махӕн ахуыргӕнджытӕ сты нӕхи рауагъдонтӕ. Уыдонӕй уыдис зынгӕ спортсментӕ, куыд Цхуырбаты Андрей, Пӕрӕстаты Къаси, бирӕ чидӕртӕ, бирӕ чидӕртӕ. Даже ма мӕнӕ хирӕн дӕр 11 классы цы лӕппу ис, ӕви второй призер России по боксу. Иу та нӕм уыдис Бакланов. Йӕ модмӕ йӕ фыдрод хъӕуы университетмӕ ма иу курс сӕхгӕдтам, стӕй хӕрдгӕ йӕхи гъӕд ӕрцыдис. Мӕ Ленинграды сыздӕхт кодтам Москвайы мӕ училищемӕ. Мӕ иу фӕсис ӕмӕ 15 азы фӕкуыста замкомандира подводной лодки по электрооборудованию. Иууыл зӕронддӕр скъола у не скъола. Сарӕзти мӕнӕ форум дӕр сыххӕсти 175 лет не школа. Омӕ зӕронддӕр школа нӕй. Афтӕ та йӕ не скъола мӕ хуртӕ. Бузныг уын. Дзӕбӕх. Не скъолайы рацыд бирӕ зынгӕ адӕм: Санахъоты Гри, Санахъоты Серо, уый уыд партизан. Мах ӕрыгон фӕлтӕр, ахуыргӕнинӕгтӕ, кад кӕнӕм не скъолайӕн, йӕ кад ын бынмӕ не руадздзыстӕм. Куыд хъӕздыг истори йын, афтӕ йӕ мах не счъизи кӕнджыстӕм, фӕлӕ йӕ нӕ тырысау бӕрзӕндты хӕсдзыстӕм.